Zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg txhua tus uas nej los mloog peb lub suab hais txog kev hlub. Nyob zoo tus phooj ywg uas koj nyiam mloog peb lub suab hais txog kev hlub. Kuv zoo siab uas hnub no koj tau ncua lub sij hawm xav los ua ke los mloog peb lub suab hais txog kev hlub tsuas ntxiv rau hnub no. Hnub no kuv zoo siab rau koj lub sij hawm uas koj xav los ua ke los mloog peb lub suab hais txog txoj kev sib hlub. Los ntawm lub ntsiab lus hnub no uas kuv yuav los sib cog nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua tus thiab tus uas tab tom mloog peb lub suab hais txog kev hlub, peb sib tham ua ke yog hais mus txog mob siab vim kev hlub. Nyob zoo ib tsoom leej muam nraug nus Hmoob uas tam sim no koj tab tom ncua lub sij hawm thiab koj xav los ua ke. Kuv zoo siab heev uas hnub no kuv tau tig rov qab los nrog nej sib cog tham tsuas ntxiv. Thiab hnub no kuv yuav los mus hais txog ib lub ntsiab lus uas kuv vam thiab cia siab hais tias lub ntsiab lus no yog lub uas yuav pab tau nej txoj kev sib hlub, lossis pab tau tus phooj ywg uas tam sim no koj tab tom mloog peb lub suab hais txog kev hlub. Los ntawm lub ntsiab lus uas kuv yuav hais yog hais txog hais tias mob siab vim kev hlub. Vim li cas kuv thiaj li muab lub ntsiab lus no coj los mus hais rau peb sawv daws? Rau qhov peb pom tau hais tias nyob rau hauv txoj kev sib hlub, tsis yog hais tias leej twg los puav leej ntsib tau txoj kev hlub uas zoo heev. Tsis yog hais tias leej twg los puav leej yuav mus txog rau ntawm txoj kev kawg hauv txoj kev sib hlub. Thiab muaj ntau txoj kev sib hlub yuav raug txoj kev puas tsuaj, muaj ntau txoj kev sib hlub yuav raug rhuav tshem vim muaj tej yam uas tsis zoo. Muaj ntau txoj kev sib hlub yuav raug tso tseg vim nej ib leeg ua rau ib leeg mob siab heev. Thiab ntawm no kuv xav tau hais tias yog ib lub ntsiab lus tseem ceeb uas yuav txhim kho tau koj lossis koj uas yog ib tug muaj niam muaj txiv lawm, lossis tus phooj ywg koj tseem tab tom nrhiav hluas nkauj, lossis tus hluas nkauj tseem tab tom nrhiav hluas nraug. Thov koj cia ib lub sij hawm xav los mus ua ke, peb sib cog tham seb ho yuav muaj yam twg los pab tau koj thiab pab tau tus uas koj hlub. Lub ntsiab lus hais txog mob siab vim kev hlub. Los ntawm tus phooj ywg uas koj yog tus tub thiab los ntawm tus ntxhais hluas uas koj tab tom mloog peb lub suab hais txog txoj kev sib hlub. Nyob rau ntawm txoj kev sib hlub muaj ntau yam ntau tsav ntau kauj ruam uas tshwm los raug rau peb, muaj ntau txoj kev ncau, muaj tej cua daj cua dub tshwm los raug rau nej txoj kev sib hlub. Muaj ntau zaus muaj ntau txoj kev sim siab uas los raug rau peb, uas peb hla dhau, peb txhais ruam dhau ntawm txoj kev sib hlub ntawd. Tiam sis muaj ntau zaus muaj tej kauj ruam uas peb yuav hla tsis tau dhau, yog tej kev nyuaj siab uas los raug rau peb txoj kev sib hlub, yog tej uas ua rau peb yuav thaub los thaub tsis tau, peb yuav mus lawm yav tom ntej los yog txoj kev uas nyuaj heev rau peb. Tsis paub hais tias peb yuav txiav txim siab zoo li cas thiab thiaj li yuav zoo rau hauv peb txoj kev sib hlub. Yog hais tias tus phooj ywg koj tseem tab tom hlub ib tug, ces koj yog tus uas to taub tseeb thiab meej los mus txog rau ntawm qhov uas koj tiv txoj kev nyuaj siab vim kev hlub, thiab los txog ntawm qhov uas muaj ntau yam ntau tsav los raug rau nej txoj kev sib hlub. Tsis hais tus no tuaj tus tod tuaj, yam no tas yam no tuaj, ua rau koj tsis paub tau hais tias puas yog koj tseem tab tom hlub, los yog koj tab tom mus nyob rau ntawm txoj kev sib hlub es ho cia rau lwm leej lwm tus los tsim txom koj lub siab, los tsim txom koj lub siab ua rau koj mob thiab koj yuav nrhiav tsis tau kev tawm. Thiab zoo ib yam li nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav to taub tau koj. Koj pom zoo li koj nyob tib leeg rau hauv txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav to taub koj es los pab txhawb koj lub siab, los pab tsaws koj lub siab mus rau ib theem tsuas ntxiv, kom koj yuav pom tau txoj kev zoo siab. Muaj ntau txoj kev sib hlub yog tej txoj kev sib hlub uas zoo heev yuav coj neb mus txog rau thaum xaus, neb yuav tau los mus sib sau thiab nyob ua ke. Tiam sis muaj ntau txoj kev sib hlub yog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yog tej uas yuav ua rau koj poob mus rau hauv ib lub qhov tob kawg nkaus uas tsuas yog muaj koj tib leeg xwb. Tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav cev tes tuaj pab koj. Zoo ib yam li koj poob mus rau ntawm qhov chaw tsaus ntuj kawg nkaus hauv txoj kev ua neej nyob, qhov tob kawg nkaus thiab tsis ntsia pom ib qho kaj hauv lub ntiaj teb no. Thiab yog hais tias tus uas koj hlub kawg nkaus muab koj tso tseg, lub sij hawm ntawd koj tsis to taub hais tias vim li cas, vim li cas nws thiaj yuav tso tau kuv tseg thiab nws ncaim kuv mus, nws yuav khiav mus nrog dua ib tug, nws yuav mus hlub dua ib tug. Ntawm no yog ib txoj kev mob siab uas los raug rau ib tug tub ib tug ntxhais. Tsis hais koj yog leej twg, yog hais tias koj yog tus uas tseem tab tom hlub thiab koj raug tus uas koj hlub tso, los koj yeej to taub hais tias Los ntawm qhov no yog ib txoj kev mob siab heev. Tsis muaj leej twg yog tus uas yuav to taub koj, tsis muaj leej twg yog tus uas yuav pab koj. Zoo ib yam li lub ntiaj teb no kub hnyiab tag huv tib si. Zoo ib yam li txhua yam uas nyob ze ntawm koj tab tom cig thiab yuav yaj xam. Zoo ib yam li nplaim tawv tab tom cig nyob rau hauv koj lub siab, thiab koj xav mus rau ntawm ib qho uas tsis muaj ib tug neeg twg hlo li. Koj xav qw tawm txhua yam uas nyob rau hauv koj lub siab, koj xav tsa suab los mus qw, tsa suab los mus nyiav, tsa suab los mus seev. Vim li cas tias kuv hlub nws npaum li no, kuv nyiam nws npaum li no, kuv ua txhua yam txhua tsav vim kuv hlub nws, tiam sis kuv txoj kev hlub tsis muaj nqis. Nws muab tsuj rau ntawm ko taw, thiab nws txhais ruam hla dhau ntawm txoj kev hlub, nws saib zoo ib yam li yooj yim heev. Thiab lub sij hawm ntawd nyob rau hauv koj txoj kev xav yog lub nra hnyav rau koj, koj lub siab yog txoj kab mob rau koj. Txhua yam ntawd zoo ib yam li tais koj sab cev nqaij daim tawv tseg cia, ua rau koj tsis muaj tau kev tawm, ua rau koj mus poob rau ntawm txoj kev tws. Thiab tej zaum koj yuav nug hais tias, vim li cas tej kev nyuaj siab no thiaj los raug rau kuv? Lo lus teb uas yooj yim teb rau koj yog hais los mus txog ntawm qhov uas vim koj mob siab rau tus uas koj hlub, vim koj raug tus uas koj hlub tso cia. Tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav los txhawb koj lub zog, yog tus uas yuav los nplij koj lub siab. Thiab txawm yog hais tias lub sij hawm ntawd muaj ib tug txaus siab hlo los nplij koj lub siab, los tej zaum koj pom hais tias tej ntawd tsis muaj nqis rau koj. Tus uas koj ntshaw kom tau nplij koj lub siab, tus uas koj ntshaw nyob ntawm koj ib yam, yog tus uas ho muab koj tso tseg, yog tus uas txav deb tawm ntawm koj. Yog li ntawd lub ntiaj teb no puas tseem yuav muaj ib yam dab tsi uas yuav muaj nqis thiab yuav txhawb tau koj lub zog ntxiv lawm? Tus phooj ywg uas tam sim no koj tab tom nyob rau ntawm txoj kev nyuaj siab, kuv tsis paub hais tias koj yog poj niam lossis koj yog txiv neej. Txawm yog zoo li cas los koj poob mus rau ntawm txoj kev tu siab, txoj kev nyuaj siab heev kawg nkaus hauv txoj kev sib hlub, thiab tsis muaj leej twg yog tus uas yuav to taub koj, thiab tsis muaj leej twg yog tus uas yuav pab koj daws txoj kev nyuaj siab, tsis muaj leej twg yog tus uas yuav to taub tas koj txoj kev nyuaj siab nyob rau hauv koj lub siab es yuav los pab yuav los tsaws koj lub siab, yuav los pab txhawb koj lub zog. Nyob rau hauv lub qab ntuj no, thaum ntawd koj yuav pom hais tias tsaus ntuj nti thiab tsis muaj leej twg yog tus uas yuav to taub, yuav hlub tau koj, yuav muaj ib txoj kev hlub tseeb los mus daws tau koj txoj kev nyuaj siab ntxiv lawm. Txoj kev hlub yog txoj uas ua rau koj zoo siab heev. Txoj kev hlub yog txoj uas yuav ua rau koj pom tau hais tias lub qab ntuj no mas zoo tshaj plaws. Tiam sis thaum uas koj plam tus uas koj hlub lawm, ces yuav muaj nuj nqis dab tsi? Yam twg yog yam uas ho yuav tshwm los rau rau koj? Puas tseem yuav muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav to taub tau koj txoj kev sib hlub? Thiab txoj kev sib hlub ntawd nws yuav zoo ib yam li tej tshuaj muaj tau uas koj noj lossis koj muab tso rau hauv koj lub siab, muab tso rau hauv koj lub hlwb hau. Yog hais tias thaum uas neb sib hlub ces tej tshuaj ntawd yuav tsis huam tuaj thiab yuav tsis qhuab yuam koj lub cev, yuav tsis ua rau koj mob. Tiam sis thaum uas tus uas koj hlub tso koj tseg thiab nws dhau ntawm koj txoj kev ua neej mus lawm, lossis thaum uas koj raug tso tseg, ces thaum ntawd yog tej tshuaj ntawd pib huam hauv koj lub siab, pib tswj koj txoj kev xav, yog lub nra hnyav los mus nias rawv koj, yog lub nra hnyav uas koj ris rawv. Tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav txo tau, txawm yog hais tias nws yuav tuaj zaum nrog rau koj, txawm yog nws yuav yog koj tus phooj ywg txheeb ze heev, los nws tsuas pab tau ib nyuag feem me me xwb. Tshuav qhov mob thiab qhov tob kawg nkaus ntawm txoj kev hlub, tsis muaj ib tug neeg twg yuav cev tes mus lauj tau hauv koj lub siab, yuav rho tawm ntawm koj lub hlwb hau thiab coj mus pov tseg ib zaug. Thiab yog koj pom tus uas koj hlub uas tso koj tseg lawm, tam sim no nws tab tom nrog ib tug mus ua ke, ib tug tuav ib tug tes, ib tug khawm ib tug duav, mus ntawm koj lub xub ntiag, tej zaum ntawm no yog txoj kev mob siab heev uas los raug rau tus phooj ywg koj, uas los raug rau peb txhua leej txhua tus uas yog ib tug tub ib tug ntxhais. Tsis hais leej twg los puav leej zoo ib yam li ntawd. Thaum uas koj pom tus uas koj hlub nrog ib tug mus ua ke, ib leeg khawm ib leeg duav, ib leeg qawm ib leeg lub xub pwg, nkawd qhia nkawd txoj kev hlub tab meeg ntawm koj lub xub ntiag, lub sij hawm ntawd zoo ib yam li koj lub siab uas yog ib thooj nqaij tam sim no muab txiav ua dej tag huv tib si. Koj lub siab uas yav tag los tus uas koj hlub tsaws zoo ib yam li lub qe, tam sim no nws muab tsuj rau hauv av, zoo ib yam li nws muab riam los hlais tej daim, muab riam los hlais tej yuj ya, es tso rau ntawm koj ko taw. Nws saib tsis muaj nqis, nws saib koj txoj kev hlub tsuas zoo ib yam li txoj kev lom zem thiab txoj kev ua si. Thaum uas nws nyiam koj, nws tuaj nrog koj nyob, nws hlub koj, nws qhia txoj kev hlub rau koj. Tiam sis thaum uas nws pom tau koj txoj kev hlub tsis muaj nqis, nws yuav muab tsuj rau ntawm taw, nws muab los hlais ua tej daim. Yog hais tias koj yog tus raug tso cia, ces koj yog tus uas yuav mob siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Zoo ib yam li tsis muaj leej twg yog tus uas yuav mob siab npaum li koj. Zoo ib yam li tsis muaj leej twg yog tus uas yuav tiv tej uas koj tiv. Thiab zoo ib yam li koj pom tau lub ntiaj teb no tsuas muaj koj tib leeg lawm xwb. Pom hais tias lub ntiaj teb no tib neeg puav leej dag huv tib si, txhua leej txhua tus puav leej yog tus uas dag huv tib si, thiab tsis muaj ib tug neeg twg uas koj yuav ntseeg siab tau thaum uas koj saib mus rau tib neeg. Thaum uas koj pom ib tug hluas nkauj hluas nraug, txawm yog hais tias nws yuav zoo nkauj yuav zoo nraug npaum twg, los koj lub siab plam tag txoj kev cia siab rau ntawm tib neeg thiab plam rau ntawm txoj kev sib hlub. Thaum ntawd yuav muaj leej twg yog tus uas yuav pab coj koj tawm ntawm qhov chaw tsaus ntuj nti mus rau ntawm qhov kaj tsuas ntxiv? Kuv xav tau hais tias tus phooj ywg, koj yuav tsis cia siab rau ib tug neeg twg ntxiv lawm. Koj yuav tsis vam rau ib tug twg yog tus uas yuav to taub koj. Txawm yog koj niam koj txiv, txawm yog koj tej phooj ywg txheeb ze, los txhua tus neeg ntawd puav leej yog cov uas pab tsis tau koj. Thiab zoo ib yam li koj tab tom taug txoj kev uas mus rau hauv lub ntiaj teb, yog txoj kev uas mus hla dhau, tsuas yog pom kev phem kev qias, tsuas yog pom tej uas koj tsis nyiam, tsuas yog pom tej kev mob siab, tsuas yog pom tej uas ua rau koj lwj siab lwj ntsws los ntawm txoj kev sib hlub. Thiab ib txoj kev sib hlub uas nyob rau hauv koj lub siab, uas tej zaum koj yuav tsis zam tau rau tus uas koj hlub, lossis tej zaum koj tseem yuav tuag sawv ntsug thiab los muaj. Txawm yog zoo li cas los xij peem, peb ua tib zoo los mus mloog saib puas muaj yam uas yuav pab tau koj. Yog hais tias hnub no koj muaj ib tug hlub, yog tus uas nws zais siab zais ntsws nrog rau koj, nws tsis qhia txhua yam tseeb rau koj. Koj yog tus uas nws hlub, tiam sis nws tseem muaj dua ib tug uas nws niaj hnub mus nrog ua ke, uas nws niaj hnub mus nrog tus ntawd nyob. Thiab tsis muaj leej twg yog tus uas yuav paub tas koj txoj kev mob siab, vim neb txoj kev hlub mus tsis taus, vim muaj tus thib peb tshwm sim los mus nyob rau hauv. Yog koj paub hais tias tus uas koj hlub mus koom txaj koom chaw nrog rau ib tug hluas nraug lossis nrog rau ib tug hluas nkauj, thaum ntawd tej zaum koj yuav mob siab, yuav zoo ib yam li koj tuag lawm thiab koj yuav sawv rov qab los. Txawm yog hais tias koj yog ib tug uas yuav muaj zog heev, yuav sawv tau ruaj khov kho, los thaum uas koj pom tus uas koj hlub tab tom koom txaj koom chaw nrog rau ib tug txiv neej lossis ib tug hluas nraug, lub sij hawm ntawd kuv xav tau hais tias tsis muaj ib lo lus twg uas yuav los mus piav tas koj txoj kev mob, yuav los mus piav tas koj txoj kev mob siab, yuav los mus piav tas koj txoj kev chim siab nyob rau hauv koj lub siab, uas pom tus uas koj hlub mus ua zoo li no tab meeg ntawm koj lub xub ntiag. Tus phooj ywg es, yog hais tias koj tab tom nyob rau ntawm txoj kev mob siab zoo li no, kuv xav tau hais tias lub sij hawm ntawd zoo ib yam li ib rab riam uas chob rawv ntawm koj lub siab, uas koj tus hluas nkauj tseem tab tom muab lij tob tsuas ntxiv, koj tus hluas nraug los tab tom muab lij tob tsuas ntxiv, kom nws yuav chob rawv rau ntawm koj lub siab, es tsis muaj leej twg ho yuav pab rho, es tsis muaj leej twg ho yuav to taub, es tsis muaj leej twg ho quav ntsej rau ntawm koj txoj kev mob siab. Txawm yog hais tias koj yuav muaj zog npaum twg, koj lub siab yuav muaj zog npaum li cas, los zoo ib yam li thaum ntawd koj thooj siab thooj ntsws cia li tu nrho, cia li poob hauv koj lub plab los mus. Thiab thaum ntawd txawm yog hais tias koj yuav tuag sawv ntsug los daws tsis tau koj txoj kev mob siab. Thaum ntawd koj yuav me thiab koj tsim ib tsig rov qab los, los txoj kev nyuaj siab txoj kev mob siab ntawd yuav tsis yaj xa ntawm koj mus. Thiab txawm yog hais tias koj tuag thiab koj muaj sia rov qab los dua zaum thib ob, los kuv xav hais tias txoj kev mob siab no nws yuav tsis yaj xa tau hauv koj lub siab. Txoj kev mob siab no yog txoj kev uas yuav nyob rau hauv koj lub siab, rab riam ntawd yuav chob rawv rau koj lub siab. Txawm yog hais tias koj laus heev lawm los koj yeej tseem nco ntsoov los mus txog rau ntawm koj txoj kev mob siab, tej uas los raug rau koj, tej uas tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas zoo li yuav rho tawm hauv koj lub siab. Thiab yog hais tias kuv tab tom poob mus raug rau ntawm txoj kev lwj siab mob siab zoo li no, yog hais tias nom tswv txoj kev cai tsis txwv hais tias yuav tua ib tug neeg twg txhaum kev txhaum cai, ces kuv yuav yog tus xub thawj uas yuav tua kuv tus hluas nkauj lossis yuav tua tus hluas nraug uas ua tau tej yam kev mob siab zoo li no. Kuv yuav muab nws tua pov tseg kom lub ntiaj teb no tsis muaj tej tus neeg uas ua zoo li no, kom tib neeg tsis txhob ntshaw mus rau ntawm txoj kev uas ua rau yus tus hlub mob siab, ntshaw mus rau ntawm txoj kev sib deev, es ua rau koj lossis tus uas koj nyiam lossis tus hluas nkauj hluas nraug uas tab tom mloog peb lub suab no mob siab. Txawm yog zoo li ntawd los peb ua tsis tau raws li peb txoj kev xav. Peb ua tsis tau raws li peb lub siab xav, thiab txhua yam ntawd yog txoj kev tuag, yog tuag ib zaug nyob rau hauv peb txoj kev xav. Txawm yog hais tias peb yuav ciaj rov qab los ib zaug tsuas ntxiv, los peb yuav tshem tsis tau tej ntawd tawm ntawm peb lub hlwb hauv, nws yeej nrog peb nyob mus li ntawd. Txoj kev mob siab ntawd yeej yuav nyob hauv koj lub siab txij hnub no mus txog thaum laus. Ib tsoom leej muam nraug nus Hmoob, yog hais tias txoj kev hlub twg puav leej coj koj mus tso rau ntawm ib qho chaw thiab muab koj tso cia, yog hais tias txoj kev hlub twg puav leej mus tsis taus thiab thaum uas nej sib hlub lawm yuav muaj ib tug mob siab xwb. Yog hais tias txoj kev hlub uas tib neeg qhuas hais tias zoo heev kawg nkaus, thaum uas nej sib nyiam, ib leeg yuav txaus siab rau ib leeg heev thiab yuav tsis muaj txoj kev mob siab. Tam sim no yog txoj kev mob rau ntawm koj lawm, tam sim no yog txoj kev khuam siab, tam sim no yog txoj kev twm rau koj. Thiab zoo li txoj kev hlub ntawm tib neeg tsuas yog txoj kev dag ntxias, txoj kev hlub ntawm tib neeg tsuas yog xav ua rau lwm leej lwm tus mob siab xwb. Txoj kev hlub ntawm tib neeg yog txoj kev nyuaj siab uas nyob rau hauv koj txoj kev ua neej nyob. Yog hais tias koj muaj ib txoj kev xav zoo li no, ces kuj tsis yog qhov uas txhaum, thiab thaum ntawd koj yuav tsis muaj tau txoj kev ntseeg, kev cia siab rau ntawm txoj kev sib hlub ntawm ib tug tub ib tug ntxhais. Vim txoj kev mob siab tshaj plaws twb los raug rau koj, puas yuav tseem muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav coj tau ib txoj kev hlub tseeb los mus pab koj, los mus txhawb koj, los mus daws koj lub zog, los mus pab thiab daws koj txoj kev nyuaj siab? Yog hais tias tam sim no tus phooj ywg koj tab tom raug zoo li tej uas kuv hais no, lub sij hawm ntawd tej zaum koj yuav plam txoj kev cia siab thiab txoj kev ntseeg rau ntawm txoj kev ua neej. Tej zaum koj yuav ua xyem xyav txog rau ib tug hluas nkauj ib tug hluas nraug, yog tus uas nws hais tias nws yuav hlub koj, tiam sis koj xav hais tias tej zaum puav leej dag huv tib si, tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav hlub koj tseeb tiag. Txoj kev hlub uas tib neeg hu nkauj, muab nkauj los mus piav qhia, muab nkauj los mus hu, muab lus rho los mus hais xog hais tias zoo heev, zoo tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav piav tas qhov uas zoo ntawm txoj kev hlub. Los tam sim no nws yog txoj kab mob, mob ntsiag to nyob rau hauv koj lub siab, tsis muaj leej twg yog tus uas yuav daws tau, tsis muaj leej twg yog tus uas yuav rho tau, tsis muaj leej twg yuav pab kaus txoj kev mob tawm hauv koj lub siab, tsis muaj ib tug neeg twg yuav cev tau tes los mus rau hauv koj lub siab thiab rho tawm txoj kab mob ntawd. Thiab yog hais tias koj pom tus uas koj hlub mus nrog rau lwm leej lwm tus koom txaj chaw ua ke, mus nrog lwm leej lwm tus ua niam txiv ua ntej, thiab mus nrog lwm leej lwm tus ua zais zias tsis cia rau koj paub, ntawm no kws yog ib txoj kev mob, ntawm no kws yog qhov uas yuav chob siab tshaj plaws nyob rau ntawm txoj kev sib hlub. Qhov no tsis hu tau hais tias kev hlub lawm, qhov no hu tau hais tias txoj kev tua neeg los ntawm sab ntsuj plig. Ntawm no yog tej uas kuv piav los mus hais txog ntawm txoj kev mob siab thaum uas koj hlub ib tug thiab thaum ib tug hlub koj. Yog li ntawd ib tsoom leej muam nraug nus Hmoob uas nej ncua lub sij hawm los mloog peb lub suab hais txog kev hlub, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsis ua rau tus uas koj hlub mob siab, koj yuav tsis ua rau tus uas koj hlub tag txoj kev cia siab, koj yuav tsis ua rau tus uas koj hlub zoo ib yam li tus neeg fwm vim txoj kev hlub. Koj yuav tsis ua rau tus uas koj hlub tuag sawv ntsug thaum uas nws pom koj mus hlub dua lwm leej lwm tus. Koj yuav tsis ua rau tus uas koj hlub tuag sawv ntsug vim nws pom koj koom txaj chaw nrog rau ib tug. Koj yuav tsis zais zias koj lub siab es yuav mus hlub dua lwm tus, yuav mus nrog tus ntawd koom txaj koom chaw, thiab neb yuav koom siab tua ib tug. Thaum uas koj mus hlub lwm tus, ces zoo ib yam li neb ob leeg tab tom koom siab ua ke. Neb ib leeg tua ib tug riam thiab yuav koom siab tua ib tug neeg pov tseg. Vim li ntawd koj ua tib zoo xav saib puas tsim nyog koj yuav hlub ib tug, lossis puas tsim nyog koj yuav muaj lub siab hlub mus rau lwm leej lwm tus thiab, uas koj tseem yuav ua rau tus uas koj hlub mob siab tshaj plaws. Yog hnub no koj tau hnov tej lus no, thiab koj kuj yog tus uas paub tau hais tias txoj kev hlub mob siab npaum li ntawd, sau siab hlo los hlub tus uas tam sim no koj tab tom hlub. Txawm yog hais tias nws zoo thiab nws phem, los tus ntawd yog tus uas hlub koj, los tus ntawd yog tus uas koj hlub, ces neb txoj kev hlub thiaj yuav mus kawg ntsis, neb txoj kev hlub thiaj yuav muaj nqis. Tsis txhob rho riam los mus tua tus uas koj hlub kom nws tuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kom nws lub siab yuav tuag rau ntawm txoj kev hlub. Kuv vam thiab cia siab hais tias tus phooj ywg koj yog ib tug neeg uas to taub los mus txog ntawm txoj kev hlub tseeb thiab meej heev. Los ntawm tej uas kuv tham hnub no, muaj ib feem uas pab tau nej, los thov kom nej pab xa mus rau lwm leej lwm tus, kom lwm leej lwm tus ho yuav tau mloog zoo ib yam li koj mloog no thiab. Nws yuav to taub tseeb thiab meej los mus txog rau ntawm txoj kev hlub. Nws yuav to taub mus txog rau ntawm qhov uas txhim kho ib txoj kev hlub zoo li cas thiaj yog ib txoj kev hlub zoo, thiab thiaj tsis ua rau lwm leej lwm tus mob siab rau nws, tsis ua rau tus uas nws hlub mob siab rau nws thiab. Txoj kev hlub uas neb txhim kho tau ntev lawm thiaj yuav mus kawg ntsis, thiaj yuav muaj lub hom phiaj zoo rau neb, ib leeg cia siab rau ib leeg, ib leeg hlub ib leeg mus txog rau thaum laus. Thiab nyob rau ntawm neb txoj kev sib hlub thiaj yuav tsis muaj ntu uas khuam siab, thiaj yuav mus tau lawm yav tom ntej. Los ntawm zaj uas hnub no kuv yuav los mus piav tsuas ntxiv, muaj lub ntsiab hais tias mam ua ib siab. Ntawm zaj no yog lub ntsiab hais txog txoj kev ntxeev siab lossis mus hlub dua lwm leej lwm tus. Tus phooj ywg uas koj tab tom mloog peb lub suab no, puas muaj ib zaug twg uas koj hlub tau ib tug, thiab tus uas koj hlub yog tus uas rov tig los hais nrog rau koj hais tias txoj kev hlub tas lawm, txoj kev hlub mus tsis taus lawm, yog li ntawd wb yuav muab txoj kev hlub tso lawm xwb? Lossis puas muaj ib zaug twg uas koj hlub nrog rau ib tug, uas tus uas koj hlub nws ho ntxeev siab mus hlub dua lwm tus thiab muab koj tso cia? Los ntawm neb txoj kev sib hlub, puas yog qhov uas yuav ua rab pom los mus chob rawv rau hauv koj lub siab? Lossis koj yuav chim siab vim nws tau dag koj, qhov uas koj hlub nws heev, nws rov muab koj tso cia? Yuav ua li cas? Txoj kev hlub lossis txoj kev mob siab nyob rau hauv koj lub siab thiaj yuav ploj tas thiab yaj xam mus. Ntawm tsab ntawv no, los ntawm ib tug hluas nkauj, nws tau sau xa tuaj rau kuv. Nws tau hais txog ntawm nws txoj kev chim siab thiab mob siab, lossis tej uas nws tus hluas nraug tau ua rau nws mob siab thiab muab nws tso cia los ntawm ntau lub ntsiab lus. Yog hais tias koj yog ib tug hluas nkauj thiab koj tab tom raug lwm leej lwm tus tso cia nyob nrog rau txoj kev tu siab thiab mob siab, tej zaum tej lus no yuav ua rau koj poob kua muag thiab. Tej zaum tej lus no ho yuav txhawb tau koj lub zog. Lossis tej zaum koj yog ib tug tub lossis ib tug hluas nraug, koj raug tus hluas nkauj muab koj tso cia vim nws xav hlub dua lwm tus, vim nws pom dua ib tug zoo dua koj. Tiam sis qhov uas hnub no nws muab koj tso cia thaum uas neb tseem tsis tau sib sau los ua txij ua nkawm, tej zaum yuav zoo dua li thaum uas nws muab koj tso cia thaum uas neb sau los ua txij ua nkawm. Thaum ntawd koj yuav puas meej, thaum ntawd neb lub neej yuav mus tsis tau, thiab thaum ntawd tej zaum koj tseem yuav haj yam tu siab dua li hnub no uas nws muab koj tso. Yog qhia rau koj paub hais tias koj tseem muaj dua ib txoj hau kev uas koj yuav mus lawm yav tom ntej. Tus phooj ywg, txawm yog hais tias txoj kev hlub yuav xaus mus zoo li cas los neb twb tau sib hlub ib zaug. Tej zaum koj hlub nws dhau thiaj ua rau nws ntxeev siab rau koj. Tej zaum koj kev hlub loj tsis txaus thiaj ua rau nws ntshaw lwm tus txoj kev hlub. Lossis tej zaum nws lub siab loj thiab dav heev, nws xav muaj ntau leej ntau tus. Yog li ntawd, ib tug hluas nkauj lossis ib tug hluas nraug uas tseem nyiam dua lwm tus thaum uas koj nyob ntawm nws ib sab, tej zaum tsis tsim nyog uas koj yuav hlub nws ntxiv lawm. Ua ib siab mus nrhiav tus uas hlub koj rau yav tom ntej no. Koj yeej yuav ntsib, koj yeej yuav pom tau tus uas hlub hlub koj thiab tus uas txaus siab hlo los nrog koj ua lub neej nyob, sau siab hlo tso txhua yam txhua tsav hauv lub ntiaj teb no tseg, los nrog koj nyob thiab hlub koj tib leeg. Ntawm no thiaj li yog tus uas yuav muab tau txoj kev hlub, txoj kev vam khom, kev kaj siab rau koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd thov koj xav los ua ke, peb sib cog tham ua ke mus rau ntawm tus ntxhais no tsab ntawv uas hais txog hais tias mam ua ib siab. Nyob rau hauv tsab ntawv no, tus hluas nkauj ntawd tau sau muaj lub ntsiab lus hais tias, tus neeg uas kuv hlub, ua li cas koj thiaj tau ntxeev siab rau kuv? Vim li cas kuv txoj kev hlub loj tsis txaus, khi tsis tau koj tseg cia, los yog tim qhov twg? Kuv ua tau tsis zoo, tsis haum koj lub siab, koj thiaj muaj lub siab dub muab kuv tso cia. Tsuj nthi rau ntawm taw, koj hlub ib tug rau kuv saib ntsoov. Puas yog koj xav hais tias kuv yog ib tug neeg uas tsis muaj siab muaj ntsws, koj thiaj ua tau zoo li no rau kuv lawm? Txawm yog kuv tseem hlub koj heev, los koj muab kuv txoj kev hlub saib tsis muaj nqis, koj thiaj tau hla mus ua ib tug neeg ntxeev siab, mus hlub dua lwm tus tab me ntawm kuv lub xub ntiag. Txawm yog hais tias sim me neej no kuv hlub koj tshaj, Tsis muaj yam twg uas kuv yuav muab zais dhau ntawm koj. Los koj saib tsis taus kuv, koj saib kuv tsis ti nqi, koj thiaj tau ua ib tug neeg ntxeev siab, muab kuv tso cia, hlub rau kuv pom, ua rau kuv mob siab, ua rau kuv lwj siab lwj ntsws. Koj hais rau kuv hais tias kuv kev hlub tag lawm, kuv tsis xav hlub koj ntxiv lawm. Tiam sis ua li cas koj tsis hais lo lus no rau kuv ua ntej thaum uas wb nyuam qhuav tuaj sib paub, hais tias kuv tsis yog tus uas koj hlub tiag tiag? Vim li cas koj dag kuv los txog rau hnub no, koj thiaj li qhia rau kuv paub hais tias kuv tsis yog tus uas koj hlub, koj kev hlub tag lawm, mus tsis taus ntxiv lawm yav tom ntej? Puas yog hais tias hnub no koj dhuav kuv, koj thiaj yuav muab kuv tso cia, koj xav mus hlub dua lwm tus, zoo nkauj dua, ntxim koj lub siab dua, lossis phim nrog rau koj dua? Thov ua tib zoo qhia rau kuv saib, kuv yuav ua zoo li cas, kuv yuav ua li cas nyob mus lawm yav tom ntej? Lub neej tsaus ntuj nti, tsis paub yuav mus xaus rau qhov twg. Qhov uas ua rau kuv mob siab tshaj, yog rau tus uas kuv hlub ntxeev siab rau kuv, pauv siab mus hlub dua lwm tus. Kuv txoj kev hlub kuv tseem cia siab hais tias yuav mus thiab yuav zoo lawm yav tom ntej, los hnub no zoo ib yam li yog txoj kev mob tig rov qab los khuam nkaus rau kuv lub siab. Kuv tws kev, tag kev cia siab, xyov kuv yuav ua li cas ua lub neej nyob mus ntxiv lawm yav tom ntej. Puas yog hais tias koj xav mus hlub dua lwm tus, koj thiaj muab tej lus no, tej ntsiab lus no coj los piav, coj los hais ua txoj kev tu moo rau wb txoj kev sib hlub xwb? Qhia tseeb tseeb rau kuv saib yog tim li cas tiag. Ua li cas koj thiaj xav mus hlub dua lwm tus? Puas yog kuv zoo tsis txaus, zoo tsis phim koj, ua tsis tau raws li koj lub siab nyiam, lossis kuv tau ua yam twg ua rau koj chim siab, tu siab, lossis kuv coj tsis tau txoj kev zoo siab los rau koj? Koj hais tias kuv zoo tsis haum koj, kuv thiab koj wb zoo tsis sib phim, vim li ntawd koj thiaj muab kuv tso cia. Yog li ntawd koj ho yuav mus nrhiav ib tug zoo li cas kom thiaj phim raws li koj lub siab? Koj yuav nrhiav tus zoo nkauj xeem xub zoo ib yam li ntxhais nkauj ntsuab, lossis koj yuav nrhiav tus uas muaj lub siab zoo dua kuv, lub cev zoo dua kuv? Tiam sis kuv xav hais qhia rau koj paub hais tias, tus uas zoo nkauj tiag tiag tsis yog tus uas zoo ntawm sab cev nqaij daim tawv. Nws yuav tsum yog tus uas zoo hauv nruab siab, yog tus uas zoo lub siab, yog tus uas coj tus cwj pwm zoo. Tiam sis koj saib tsis pom, koj raug txoj kev zoo nkauj ntawm sab cev nqaij daim tawv ua rau koj lub qhov muag ris tav huv tib si. Txoj kev hlub uas zoo zoo koj muab tso cia, koj mus nrhiav tus uas zoo nkauj ntawm sab cev nqaij daim tawv. Tiam sis txoj kev zoo nkauj ntawd yuav nyob tsis ruaj tsis khov, thiab yuav nyob tsis ntev. Tus uas koj hlub yeej muaj ntau tus hlub, tus uas koj tsis nyiam yog tus uas hlub koj tseeb tiag. Los koj tsis pom, koj tsis paub nws txoj kev hlub uas nws muab zais cia, uas nws qhia tawm nws txoj kev zoo nkauj dhau los ntawm tej uas nws ua nws lub siab. Txawm li cas los hnub no kuv yog tus uas raug koj tso. Vim tej ntawd ua rau kuv mob siab, kuv thiaj tau muab tej no coj los piav, los mus hais, los mus qhia. Kuv xav qhia rau koj paub txog txhua yam. Puas yog hais tias koj xav mus nrhiav dua ib txoj kev hlub uas los ntawm txoj kev hlub ntawd yuav ua rau koj lub siab rhiav tsis nres? Txoj kev hlub uas raws li koj txoj kev xav, txoj kev hlub uas yuav raws li koj lub siab ntshaw thiab koj lub siab nyiam, lossis koj lom zem ua txhua yam ntawd kom kuv yuav tso tau koj cia? Kom qhia rau kuv paub hais tias yav tas los, los mus txog rau hnub no, kev hlub tsis muaj tseeb, tiam sis txoj kev mob siab thiaj yog qhov uas kuv txais tau los ntawm koj txoj kev hlub. Koj saib kuv zoo ib yam li yam khoom uas siv tas tsis muaj nqis, thiab koj yuav muab tso pov tseg. Ua li cas ib tug neeg yuav muaj tau ib lub siab dub? Ua li cas koj yuav muab kuv los mus siv zoo ib yam li yam khoom? Thaum uas siv tas tsis muaj nqis, koj muab kuv tso cia, mus nrhiav dua lwm yam. Tiam sis puas yog hais tias thaum uas koj nrhiav tau ib yam uas muaj nqis rau koj, koj yuav muab siv lossis muab khaws cia mus tas ib tiam? Lossis txhua txhua tus puav leej yuav dhau ntawm koj tes, dhau ntawm koj npab. Thaum dhau ntawm koj lawm, txhua leej txhua tus puav leej mob siab, zoo ib yam li kuv mob siab hnub no. Puas yog hais tias koj tau ua zoo li no rau ntau leej ntau tus yav tag dhau los? Los mus txog rau ntawm kuv los kuv yeej tseem mob siab. Lwm tus dhau los los tej zaum kuj mob siab zoo ib yam li qhov uas koj tau ua rau kuv lawm. Lossis yog vim qhov uas koj saib poj niam tsis muaj nqis, koj saib nws txoj kev hlub zoo ib yam li tej uas tsis huv nrog rau koj. Thaum uas koj nyiam, koj tuaj nyob ntawm nws ib sab. Thaum uas koj nyiam xaus lawm, koj muab nws tso plhuav cia, koj yuav mus nrhiav dua ib txoj kev hlub, lossis mus nrhiav dua tus uas koj ntshaw los mus nyob ntawm koj ib sab, lossis yog tus uas koj xav tau, zoo ib yam li yam khoom uas tseem tshiab nrog rau koj. Tiam sis txhua leej txhua tus kuv xav hais tias puav leej zoo tib yam. Tsuas yog hais tias nws zoo sab nraud, tej zaum lawv yuav zoo dua kuv. Tiam sis ib tug neeg uas zoo nkauj tsis yog yuav zoo sab nraud. Yam khoom uas zoo nkauj tsis paub hais tias xyov hauv nws lub siab lub ntsws, nws plab plawv ho yuav zoo li cas thiab. Lossis kuv tus nqi tsis piv tau nrog rau koj, koj thiaj saib kuv tsis muaj nqis. Txhua yam uas kuv ua pheej yig dhau rau koj lawm, koj thiaj yooj yim muab kuv tso cia. Tib pliag tib ntsais muag xwb, koj lub siab lub ntsws twb hloov pauv tawm ntawm kuv mus. Yog li ntawd, thaum kawg kuv thiaj tau nyob nrog rau txoj kev mob siab, vim qhov uas koj saib kuv txoj kev hlub, txhua yam uas kuv ua rau koj tsis muaj nqis dab tsi. Puas yog hais tias kuv ruam dhau kuv thiaj raug koj dag? Thiab hnub no, puas yog hais tias kuv yuav nyob nrog rau txoj kev mob siab lwj siab, nyob nrog rau txoj kev ua nkauj laug, nyob nrog rau lub neej mus lawm yav tom ntej? Tsuas yog kuv tib leeg khaws tej yam uas koj cia rau kuv los mus ua qhov chaw nco, qhov chaw khuam siab, vim kuv ruam dhau kuv thiaj cia rau koj dag. Puas yog li no ntag? Puas yog hais tias txhua yam uas kuv sau hauv tsab ntawv no hais raug rau tej uas koj ua rau kuv tag huv tib si? Tej zaum kuv yog ib tug uas ruam raws li tej uas koj xav. Vim li ntawd kuv thiaj raug koj dag yav tas los los mus txog rau hnub no, los kuv yeej tseem tsis paub hais tias kuv raug koj dag lawm. Tiam sis koj twb tsis pom thiab twb tsis paub hais tias yav tas dhau los kuv tau ua txhua yam txhua tsav rau koj. Kuv hlub koj, tej zaum tej ntawd thiaj ua rau koj hla los ua ib tug neeg uas ntxub kuv. Kuv ua zoo rau koj, koj thiaj tsis pom kuv txoj kev zoo. Lwm tus zoo nkauj tsuas tib pliag xwb koj nplooj siab nplooj ntsws txawm hloov hlo, zoo ib yam li nthwv cua uas ntsawj, kwv kiag lub kaus yuav ya plho lawm. Koj zoo ib yam li lub kaus uas nyob tsis ruaj tsis khov. Koj zoo ib yam li txooj ntoo uas cua tuaj sab twg koj yuav qhau rau sab ntawd. Lossis koj yog ib tug uas muaj lub siab coob, koj thiaj ua tau ib tug neeg zoo li no. Kuv yog tus pes tsawg uas koj hlub thiab koj tseem yuav hlub pes tsawg tus ntxiv. Koj tseem yuav ua rau pes tsawg tus yuav mob siab rau koj. Mus txog thaum twg koj lub siab thiaj yuav nqis? Mus txog thaum twg koj mam li paub hais tias cov uas koj hlub thiab tus uas hlub koj, nws mob siab npaum li cas rau koj? Tej zaum tsis yog kuv tib leeg xwb, muaj ntau leej ntau tus twb tau mob siab vim qhov uas raug koj tso cia. Thaum kawg koj tseem hais rau kuv hais tias, muab tso tseg txij no xwb, nyias mus nyias. Koj saib kuv zoo ib yam li ib tug uas nrog koj taug kev mus ib ncua kev, mus ib ntu kev, los mus txog rau ntawm txoj kev tshuam ces wb yuav nyias mus nyias ib txoj kev. Tej zaum tsim neej no yuav tsis rov tau sib ntsib. Tej zaum tsim neej no koj mus koj txoj, kuv mus kuv txoj. Sib ntsib los tej zaum yuav ua zoo ib yam li ob tug tsis tau sib paub dua ib zaug. Puas yog hais tias koj saib kuv zoo ib yam li tus uas nrog koj taug kev mus rau ib ntu, mus txog rau ntawm ntu kev uas koj tsis xav nrog kuv mus lawm? Koj yuav muab kuv cais cia kom koj yuav mus dua ib txoj kev tshiab, saib puas yuav muaj dua lwm txoj kev tshuam uas los mus tshuam nrog rau koj, lossis muaj dua lwm tus ho yuav nrog koj taug kev mus ua ke, mus lawm yav tom ntej. Cia kuv mam li ua ib siab, xav hais tias nyias mus nyias, xav hais tias koj yog ib tug uas nrog kuv mus ib ntus, xav hais tias kuv yog ib tug uas ua koj luag tau ib ncua kev, mam ua ib siab thiab muab txhua yam khaws cia, ua txoj kev lwj siab, txoj kev mob siab mus tas tiam no. Cia kuv mam li ua ib siab, mam mus raws li txoj kev uas koj xaiv, qhov uas koj tau tso kuv cia. Tiam sis muab xav los, tej zaum yog tim kuv, yog tus uas ua zoo dhau rau koj, thiaj ua rau koj saib tsis taus kuv. Thaum kawg koj thiaj muab kuv tsuj rau ntawm taws. Txawm yog li cas los tej no qhia rau kuv paub hais tias tsis txhob ntse siab, tsis txhob cia siab ntau dhau rau tus uas yus hlub, nyob tsam nws saib koj txoj kev hlub tsis muaj nqis. Qhov no zoo ib yam li zaj lus kawm, yog qhov uas qhia rau kuv lub neej mus lawm yav tom ntej. Txawm yog li cas los kuv yeej hlub koj, thov kom koj mus ua koj lub neej zoo zoo mus lawm yav tom ntej, mus raws li txoj kev uas hnub no koj xaiv, kom koj tsis txhob khuv xim vim qhov uas koj tau xaiv txoj kev yuam kev lawm. Kuv mam nco ntsoov, mam ua ib lub neej kom zoo zoo rau koj saib ntsoov, mam ua lub neej mus raws li koj txoj kev uas koj qhia rau kuv, kom muaj ib hnub koj thiaj yuav paub hais tias tus neeg uas koj hlub tshaj plaws ua rau koj tso, hnub no tau lub neej zoo nrog luag ua. Txawm yog tsis muaj koj los kuv yeej tsis tuag, txawm yog koj yog luag tus los kuv yeej ciaj tau sia. Kuv mam li mus nrhiav mus tos tus uas hlub kuv uas yuav los yav tom ntej no, saib puas muaj leej twg yog tus uas yuav hlub tau ib tug neeg zoo li kuv. Suav ntawm koj, cia mus raws li koj txoj kev pom zoo, cia kuv mam ua tus uas raug koj tso nyob rau tom qab, nyob nrog rau txoj kev chim, nyob nrog rau txoj kev mob siab lwj siab uas koj tau ua siab tsis ncaj rau kuv, uas kuv tau hlub ib tug neeg uas tsis tsim nyog kuv hlub, uas kuv tau hlub nrog koj, tus neeg uas tsim nyog kuv ua tib zoo saib, ua tib zoo ntsia pom koj lub siab ua ntej tso. Tiam sis hnub no txhua yam txhua tsav ntawd twb li dhau rau kuv lawm. Hnub no koj muab kuv tso, koj mus hlub dua lwm tus. Koj saib kuv zoo ib yam li yam khoom uas tsis muaj nqis, liam sim thiab yuav muab tso tseg, yuav muab tsuj, yuav muab pov tseg tsis siv ntxiv lawm. Tiam sis thaum kawg, los ntawm tej lus uas kuv hais dhau ntawm lub suab dhau xov tooj cua no, uas hais dhau los ntawm lub suab npawg Laub kev hlub, xav kom nrov mus txog rau tus uas kuv hlub, lossis tus uas yav tag twb hlub kuv, uas hnub no ntxeev siab rau kuv. Thiab kuv xav kom koj paub tau hais tias, kuv yog ib tug uas raug koj muab tso nyob nrog rau txoj kev lwj siab, nyob nrog rau txoj kev chim siab, vim qhov uas kuv raug koj dag. Koj saib kuv, koj siv kuv zoo ib yam li yam khoom. Thaum kawg koj muab kuv tso cia, thaum uas koj muab siv tas. Mob siab tshaj, tsis paub yuav piav, tsis paub yuav qhia, tsis muaj leej twg yuav to taub. Xyov puas tseem muaj ib tug uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas yuav pom thiab yuav paub tau kuv txoj kev mob siab, thiab puas tseem yuav muaj dua ib tug uas lees txais yuav tau kuv los mus ua nws tus, los hlub kuv, los mus nrog kuv nyob txij hnub no mus kom kawg lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ntawm koj ces kuv tsis cia siab dab tsi lawm. Koj mus zoo mog, koj mus koj, raws li koj txoj kev, kuv mam li ua ib siab mus raws li qhov uas koj xav, mus raws li qhov uas koj muab kuv cais thiab muab kuv tso cia. Koj tsis quav ntsej kuv, txawm yog yuav mob siab yuav lwj siab npaum twg los koj muab kuv tso cia, tso rau ntawm taw, tsis saib tsis tig los ntsia. Thaum kawg no, kuv xav hais nrog rau koj hais tias, txawm yog hais tias kuv raug koj dag lawm, los kuv mam ua ib siab saib ntsoov mus rau yav tom ntej. Kuv yuav tsis nyob ntsoov ntsuav nrog rau qhov uas raug koj dag, vim kuv tseem xav kuv muaj lub neej ua mus ntxiv lawm yav tom ntej. Mus zoo koj, mus raws li qhov uas koj pom zoo, mus nrhiav tus uas koj ntshaw, mus nrhiav tus uas koj xav tau nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Sau npe Nkauj Huab xeem Muas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov phooj ywg uas nej tab tom mloog peb lub suab npawg Laub kev hlub, kuv vam thiab cia siab hais tias, kuv xav hais tias nyaj nej yuav paub tau los mus txog ntawm txoj kev mob siab, los txog ntawm qhov uas raug tso tseg cia, raug lwm tus saib zoo ib yam li yam khoom uas muab los siv, thaum uas siv txaus lawm muab tsuj rau ntawm taw, lossis siv tas thiab saib zoo ib yam li yam khoom uas liam sim muab pov tseg, thiab yuav mus nrhiav dua ib tug tshiab, yuav mus nrhiav dua yam uas raws li nws lub siab ntshaw. Yog hais tias koj yog tus ntawd, tej zaum koj yuav mob siab heev, tej zaum koj yuav zoo ib yam li tus hluas nkauj uas tau sau nyob rau hauv tsab ntawv no. Hais txog nws tej kev lwj siab kev chim siab vim qhov uas nws raug nws tus hluas nraug muab nws tso cia. Txawm yog zoo li cas los txoj kev hlub peb tsis paub tau yav tom hauv ntej, nws yuav xaus mus zoo li cas, yuav tawg paj txi txiv, lossis ho yuav yog txoj kev mob siab rau koj, lossis thaum kawg koj yuav yog tus uas ris tag nrho txhua yam uas twb dhau ntawm nej txoj kev sib hlub uas tsim nyog koj muab tso cia, tiam sis tej ntawd ua rau koj mob siab. Txawm yog kev hlub yuav xaus mus zoo li cas los peb tsis txhob tag txoj kev cia siab rau lub neej no. Saib ntsoov mus rau yav tom hauv ntej, yeej yuav muaj tus uas txaus siab yuav hlub koj, yuav los nrog koj sib sau ua lub neej nyob. Tej zaum tus uas koj hlub yav tas nws tsis yog koj tus tav, nws tsis yog tus uas yuav hlub koj mus tas tiam no, nws thiaj cob txoj kev mob rau hauv koj lub siab. Thaum kawg koj thiaj nyob tib leeg, nyob ntsoov ntsuav, nyob kho siab khuav nrog rau txoj kev lwj siab thiab mob siab. Tiam sis peb tsis txhob tag txoj kev cia siab thiab, vim hauv lub ntiaj teb no muaj tus zoo kuj muaj tus phem. Tej zaum koj tsis tau ntsib tau tus uas zoo, yog tus uas yuav hlub koj, uas tsis hloov pauv tsis hloov siab tawm ntawm koj mus. Thov kom koj yuav mus ntsib tau tus uas hlub hlub koj, thiab thov kom neb yuav tau sib hlub lossis ib leeg yuav hlub ib leeg mus txog thaum kawg. Thaum kawg no thov kom tej lus uas tus hluas nkauj ntawd tau sau ho yuav nrov thiab xa mus txog rau tus hluas nraug uas tus hluas nkauj ntawd hais xov, uas kuv tsis paub hais tias koj lub npe hu li cas, tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav hnov tau tej lus ntawd, hais tias tus uas koj hlub uas koj muab tso cia, nws tseem mob siab rau koj, nws tseem mob siab npaum li cas rau koj. Kuv plam koj vim dab tsi? Ntawm no yog ib tsab ntawv ntawm ib tug hluas nraug nws sau xa mus rau tus uas nws hlub. Nws tsis paub hais tias vim dab tsi ua rau nkawd sib nrug deb, nws tsis paub hais tias vim dab tsi txiav nkawd txoj kev sib hlub, thiab vim dab tsi ua rau tus hluas nkauj tso nws cia lawm. Yog li ntawd thov caw ib tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob, nej xav los ua ke peb sib koom mloog ntawm tsab ntawv no, saib puas muaj tej uas los raug rau nej lub siab, lossis muaj tej yam uas yuav pab tau nej. Tej lus uas nws hais nyob rau hauv tsab ntawv muaj zoo li no: Tus uas kuv hlub, txij hnub uas koj tso kuv cia, koj mus ua lub neej zoo li cas lawm? Puas muaj ib feeb twg, puas muaj lub sij hawm twg uas koj rov qab nco txog kuv? Tam sim no koj puas tab tom ua neej nyob tau zoo thiab muaj kev kaj siab lug ntawm lwm leej lwm tus? Koj puas nco hais tias kuv tseem tab tom zaum rau ntawm qhov chaw ntawd, kuv nyob tib leeg, kuv tseem muaj lub siab tos koj nyob rau ntawm txoj kev tu siab, nyob rau ntawm txoj kev kho siab khuav. Kuv lub siab lwj ntsuav ib hnub mus dhau rau ib hnub. Kuv tos koj ib hnub dhau rau ib hnub, ob hnub, peb hnub, mus txog rau ib xyoos, tiam sis yeej tsis pom hais tias koj yuav tig rov qab los, tsis paub hais tias koj txoj kev ua neej nyob zoo li cas, thiab tam sim no tus uas koj hlub puas hlub koj. Muaj ntau zaus kuv tig rov qab los nug ib lo lus nug hais tias, ua li cas kuv yuav zoo ib yam li ib tug neeg vwm? Koj twb khiav tawm ntawm kuv mus lawm, yuav tsis muaj ib lub sij hawm twg uas koj yuav tig rov qab los cuag kuv. Vim li cas kuv yeej tseem nyob ntawm qhov chaw no thiab tos koj, yeej tseem cia siab hais tias koj yuav rov qab los? Koj puas paub hais tias twb yog vim kuv hlub koj, twb yog vim kuv nco koj, twb yog vim kuv nyiam koj tseeb tiag. Tsis muaj ib lub sij hawm twg uas kuv txoj kev hlub koj yuav tu thiab yuav qhuav. Kuv txoj kev hlub koj nws yeej tseem nyob zoo li yav tag. Txhua txhua hmo uas kuv pw, kuv yeej xav los mus txog rau ntawm lub sij hawm thaum uas wb nyob ua ke, yog lub sij hawm uas twb dhau mus lawm. Nws zoo ib yam li zaj npau suav uas nyob rau hauv kuv lub siab. Nws zoo ib yam li ib zaj npau suav uas thaum kuv sawv tsees los kuv nrhiav tsis pom ib yam dab tsi, xyov nws dua twg lawm. Kuv nco rov qab los txog ntawm hnub uas koj tseem hlub kuv, koj tseem nyob ntawm kuv ib sab, koj tseem hais lo lus hlub rau kuv. Tej ntawd kuj yog tej kev zoo siab heev, yog tej kev lom zem xauv npo thaum uas kuv tau nyob ntawm koj ib sab. Ntawd kuj yog txoj kev zoo siab heev kawg nkaus uas kuv tau, thiab yog qhov uas ua rau kuv tso tsis tau koj cia. Yog txoj kev nco, yog txoj kev cim ntsoov koj rau hauv kuv nruab siab. Thiab tej ntawd yog tej uas ua rau kuv tsis muaj lub sij hawm twg uas kuv yuav tso tau koj cia. Koj xav hais tias kuv yog ib tug txiv neej thiab kuv tsis muaj tau lub sij hawm uas kuv yuav qaug zog. Koj xav hais tias kuv muaj zog heev, kuv lub siab sawv ruaj khov kho, tiam sis tus uas kuv hlub tsis yog zoo li koj xav. Txhua txhua hmo los lub sij hawm twg, thaum uas lub hnub yuav poob tim npoo ntuj, yog lub sij hawm uas kuv nco koj. Thaum uas kuv mus pw, yog lub sij hawm uas kuv qaug zog heev, vim lub sij hawm ntawd tsis muaj ib tug neeg twg ntsia pom kuv txoj kev mob, tsis muaj ib tug neeg ntsia pom kuv txoj kev nco koj. Thiab thaum ntawd yog thaum uas kuv qaug zog tshaj plaws nyob rau hauv lub sij hawm uas kuv nco koj. Kuv tsis zais tau kuv txoj kev nco koj nyob rau hauv kuv lub siab, lossis tej uas kuv nco koj yog tej uas tshwm tawm rau sab nraud huv tib si. Tsuas yog kuv tib leeg xwb ua tus uas khaws tag nrho wb txoj kev nco, ua tus uas khaws tag nrho txoj kev nco koj los mus zais tseg cia nyob rau hauv nruab siab, zoo ib yam li faus txhua yam tseg cia, kuv tsis xav kom nws nthuav rov qab los. Tiam sis kuv lub siab pheej nco txog koj, kuv lub siab pheej seev txog koj. Thaum uas rov qab mus txog rau ntawm tej qhov chaw uas wb zaum ua ke, tus uas kuv hlub, tej zaum koj twb tsis nco kuv lawm thiab. Vim li cas koj twb khiav tawm ntawm kuv mus, koj mus nrhiav dua ib tug neeg zoo dua kuv los rau koj hlub? Vim li cas koj thiaj txaus siab muab wb txoj kev sib hlub tso plhuav tseg zoo li no? Koj muab txhua yam tso rau tom qab, koj tsis hlub kuv ntxiv lawm. Koj puas to taub kuv txoj kev xav uas tam sim no nyob hauv kuv lub siab? Koj puas to taub tau kuv nplooj siab niaj hnub quaj rhi nco ntsoov txog koj xwb? Thiab tam sim no nws yog ib txoj kab mob lawm, nws yog txoj kev mob siab, nws yog txoj kev cia siab, nws yog txoj kev kho siab. Vim kuv yeej tseem nyob ntawm no, kuv yeej tseem tos ntsoov saib puas muaj hnub uas koj yuav tig rov qab los. Koj puas xav hais tias muaj ib hnub twg tus uas tam sim no koj hlub nws yuav muab koj tso cia? Kuv txhawj nyob tsam muaj ib hnub tus uas koj tab tom hlub hnub no muab koj tso cia, nws yuav tsis hlub koj ntxiv lawm, nws yuav tsis hlub koj npaum li kuv hlub. Nws yuav ua rau koj tu siab, nws yuav ua rau koj mob siab, nws yuav tso koj cia, nws yuav tig nraub qaum rau koj zoo ib yam li koj tau tig nraub qaum rau kuv. Thiab lub sij hawm ntawd tej zaum koj yuav paub tau tej uas tam sim no kuv tab tom tiv, txoj kev mob uas tam sim no kuv raug vim koj tseg cia rau kuv txoj kev hlub thiab txoj kev nco. Kuv yog ib tug neeg uas ruam heev, kuv yeej tseem hlub koj, kuv yeej tseem nco ntsoov txog koj tus uas kuv hlub, kuv yeej tseem nco koj kuv me nplooj siab. Koj puas paub hais tias kuv twb quaj vim koj? Koj puas paub hais tias kuv lub kua muag ntws los vim koj? Kuv lub siab zoo ib yam li lwj tag huv tib si, tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav paub, tsis muaj leej twg uas kuv yuav hlub ntau npaum li koj, tsis muaj leej twg yuav muab pub rau koj ib txoj kev hlub uas zoo ib yam li kuv tau hlub koj, tsis muaj leej twg yuav hlub koj npaum li kuv hlub lawm. Kuv yuav tsis ntseeg siab tau rau lwm leej lwm tus ntxiv lawm. Kuv tsis ntseeg siab tau rau ib tug twg huv tib si. Tam sim no kuv tab tom nyob rau ntawm txoj kev ntshai. Kuv ntshai nyob tsam muaj lwm leej lwm tus ho yuav rov dag kuv txoj kev sib hlub. Kuv ntshai pib mus rau ntawm ib txoj kev ua neej dua tshiab. Kuv ntshai pib mus rau ntawm ib txoj kev sib hlub dua tshiab, yuav txhais ruam ib kauj ruam zuj zus zuj zus los ntawm txoj kev sib hlub. Thiab kuv ntshai nyob tsam mus txog thaum kawg kuv yog tus uas yuav raug txoj kev mob siab, mus txog thaum kawg kuv yuav tiv txoj kev tu siab. Muaj ntau zaus kuv nco koj dhau, thiab thaum uas kuv pw los kuv ua npau suav pom koj rov qab los, pom koj rov qab los nyob ntawm kuv ib sab, pom koj los puag nkaus kuv rau hauv koj lub xub ntiag, pom koj hnia kuv sab plhu, pom koj hnia kuv hauv pliaj. Ntawd yog txoj kev zoo siab heev, yog qhov uas kuv pheej cia siab tos hais tias muaj ib hnub koj yuav tig rov qab los, los nyob ntawm kuv ib sab. Kuv nco koj heev tus uas kuv hlub, tiam sis thaum uas kuv tsim dheev dab ntub los, kuv thiaj paub hais tias ntawm no yog ib zaj npau suav, yog zaj npau suav uas kuv pheej cia siab tos hais tias muaj ib hnub koj yuav rov qab los ntawm txoj kev uas wb sib ntsib, los puag nkaus kuv rau hauv koj lub xub ntiag. Lub sij hawm thaum uas kuv tsim dheev dab ntub los ua rau kuv lub siab mob, lub sij hawm ntawd kuv nco rov qab los mus txog ntawm tej kev uas wb tau, ntawm qhov chaw uas wb nyob, txhua lo lus zoo uas koj tau hais rau kuv. Tus uas kuv hlub, tam sim no kuv yuav ua dab tsi kuv thiaj yuav tso tau koj cia, kuv thiaj yuav tsis nco koj, kuv thiaj yuav tsis cim ntsoov koj lub siab rau hauv kuv lub siab, kuv thiaj li yuav ua tau rau koj daim duab yaj xam hauv kuv lub hlwb hau. Muaj ntau zaus kuv txoj kev ua neej nyob raug txoj kev khuam, kuv tsuas xav mus pw ib tsig zog thiab kuv tsis tsim rov qab los ib zaug ntxiv li lawm. Kuv xav kom thaum uas kuv mus pw tsaug zog, kuv yuav npau suav pom koj, thiab kuv yuav nyob hauv txoj kev npau suav ntawd, yog txoj kev npau suav uas yuav tsis paub twm, yog txoj kev zoo siab uas kuv lub siab ntshaw, kom kuv yuav tsaug zog thiab nyob ntsiag to, kom tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav tsa kuv sawv rov qab los. Vim li cas wb twb sib hlub npaum li no, twb cog lus hais tias wb txoj kev hlub yuav mus txog rau yav tom ntej, thiab tom qab ntawd tsis muaj leej twg yuav cais tau wb, wb yuav sib hlub mus txog hnub kawg. Koj twb cog lus zoo li ntawd rau kuv ntawm qhov chaw no, yog qhov chaw uas ua rau kuv mob siab, yog qhov chaw uas kuv niaj hnub tuaj zaum tos koj. Koj puas tseem nco tej lus uas koj tau cog tseg rau kuv lawm? Yog hais tias kuv tau ua yam twg tsis yog rau koj, koj yuav tsum hais rau kuv paub hais tias kuv yuav ua zoo li cas. Qhov tseem ceeb kuv tsis paub tau hais tias vim li cas koj thiaj tso kuv tseg cia, thiab koj thiaj khiav tawm ntawm kuv mus. Kuv tau ua yam dab tsi txhaum rau koj? Kuv ua yam twg uas tsis yog rau koj? Kuv ua yam twg uas koj tsis nyiam? Vim li cas koj tsis hais rau kuv ib los? Koj cia li khiav tawm ntawm kuv mus, muab kuv tso cia ua ib tug neeg nyob lwj siab ntsuav rau tom qab. Txawm hais tias koj tsis yog thawj tus uas kuv nyiam, los koj yog tus uas kuv nyiam tshaj txhua tus uas kuv nyiam huv tib si. Los ntawm kuv txoj kev ua neej nyob, ntawm kuv txoj kev ua neej nyob, ntawm kuv txoj kev sib hlub, qhov kuv lub siab thiab kuv lub hlwb hau txiav txim siab hais tias kuv yuav hlub koj. Koj yog tus kawg ntawm kuv txoj kev sib hlub, koj yog tus kawg hauv kuv lub neej lawm xwb, thiab koj yog tus uas kuv hlub ntau tshaj plaws, thiab koj yog tus uas kuv muab txoj kev hlub pub rau koj tag nrho huv tib si. Tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv khaws tseg cia, thiab yog tus uas kuv cia siab ntau heev. Tiam sis mus txog rau thaum kawg koj ncaim kuv mus thiab tsis hais ib los, ua rau kuv yog tus uas khaws tag nrho txoj kev nco koj, txoj kev cia siab npaum twg, ces ua rau kuv tu siab npaum ntawd. Kuv cia siab ntau npaum li cas rau koj thaum uas koj tawm mus lawm, thaum ntawd kuv mob siab ntau npaum li ntawd. Tej zaum kuv twb tsis yog tus uas nyob hauv koj lub siab, tej zaum koj yog tus uas kuv hlub tseeb, tiam sis kuv yog tus uas koj khaws cia rau hauv koj lub siab ib nyuag ntu xwb. Kuv tsis paub hais tias kuv ua yam twg tsis yog, ces tom qab ntawd koj thiaj tawm mus thiab tsis hais ib los. Tus uas kuv hlub, koj puas paub hais tias kuv nyob tsau tsau rau txoj kev nco koj, ua rau kuv zoo ib yam li tus neeg vwm. Kuv tsis paub hais tias kuv lub neej yuav xaus mus zoo li cas. Kuv tsis paub hais tias yuav mus nrhiav ib tug qhov twg los hloov koj qhov chaw, vim kuv tag txoj kev cia siab, kuv tag txoj kev ntseeg siab rau ntawm tib neeg, rau ntawm txhua tus hluas nkauj huv tib si. Tiam sis tus uas kuv hlub, thaum kawg no thov koj nco ntsoov hais tias, yog hnub twg luag tso koj cia, thov koj tig rov qab los, vim kuv yeej tseem nyob ntawm txoj kev, yog ntu kev kawg uas koj mus tsis taus thiab tig rov qab, kuv yeej tseem tos ntsoov koj, kuv yeej tseem saib ntsoov txhua txoj hau kev, kuv yeej tseem yuav zam txim rau koj, txawm yog hais tias koj tau ua txhaum zoo li cas. Thaum uas luag muab koj tso cia, thov koj tig rov qab los thiab kuv yuav hlub koj zoo li qub. Tej lus uas kuv xav hais rau koj muaj los xaus zoo li no xwb, thiab kuv thov kom neb txoj kev sib hlub, neb yuav sib hlub mus kawg ntsis, kom koj tsis txhob poob mus rau txoj kev mob siab zoo ib yam li kuv mob siab hnub no. Thov kom tus uas hlub koj, nws yuav hlub hlub koj mus txog thaum laus. Neb txoj kev sib hlub yuav tsis khuam ntab khuam ntuv, yuav tsis muaj hnub uas xaus zoo li txoj kev hlub hnub no. Nco ntsoov hais tias kuv hlub thiab nco koj heev, kuv tseem saib ntsoov txoj hau kev uas koj yuav rov qab los. Sau npe, tus neeg hlub koj. Ua tsaug rau ib tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob uas nej tau ncua lub sij hawm los mloog peb tsab ntawv kev hlub, lossis yog tsab ntawv kawg ntawm txoj kev sib hlub, hais tias kuv plam koj vim dab tsi. Kuv ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj tau ncua los mloog peb lub suab hais xog kev hlub. Thiab yog hais tias nej muaj tej tsab ntawv hais xog kev sib hlub, hais xog kev tu moo, hais xog ntawm txoj kev khuam siab, hais xog ntawm txoj kev mob siab vim kev hlub, hais xog ntawm txhua yam ntawm txoj kev sib hlub, los thov nej xa tuaj rau kuv thiab kuv yuav muab tso tawm kom peb txhua leej txhua tus ho yuav tau mloog. Lossis koj xav kom kuv xa mus rau tus uas koj hlub, los thov koj xa tuaj rau kuv, kuv yuav muab coj los hais tawm thiab xa mus rau tus uas koj xav kom nws yuav tau mloog tej lus nyob rau hauv koj lub siab. Tej zaum yog tej lus uas koj tsis kam qhia rau lwm leej lwm tus, lossis yog hais tias koj nyiam ib tug hluas nkauj thiab koj tsis kam qhia rau tus hluas nkauj ntawd, los thov koj sau ua ib tsab ntawv muab ua lus piav koj tej kev hlub xa tuaj rau kuv, thiab kuv yuav muab los mus hais, kuv xa mus rau tus uas koj hlub, qhia koj nplooj siab rau nws paub. Thiab yog ib tsoom kwv tij neej tsa, nej pom tau yam twg tsis zoo los thov nej pab hais, peb yuav rov kho dua tshiab, kom los ntawm tej lus uas peb hais txog txoj kev sib hlub yuav muaj nqis thiab txhawb tau nej txoj kev sib hlub hnub no mus lawm yav tom ntej. Thiab yog tus phooj ywg uas koj tab tom mloog peb lub suab no, koj pom tau hais tias tej lus no muaj nqis thiab txhawb tau lwm tus lub zog thiab, kuv thov koj pab xa mus rau tus uas koj xav kom nws tau mloog zoo ib yam li koj. Thiab kuv thov kom koj pab txhawb nqa peb lub suab hais xog lub suab Hmoob kev hlub lossis blog kev hlub, kom txhua leej txhua tus yuav tau hnov zoo ib yam li koj tau hnov no. Thiab ua koj tsaug rau lub sij hawm uas koj tau ncua los mloog peb lub suab hais xog kev hlub. Kuv thov kom koj ntsib tau kev noj qab nyob zoo xwb, sib ntsib dua lwm zaj tsuas ntxiv. Peb tej lus hais xog txoj kev sib hlub muaj los xaus zoo li no xwb. Thov caw nej txhua tus mloog rau ntawm peb txhua zaj tsuas ntxiv no mus lawm yav tom ntej.